Ce n'est pas juste une histoire, c'est une prophétie qui parle du Sauveur, celui qu'on n'attendait pas, celui qui a tout pris pour nous. Qui a cru ce qu'on a entendu? Qui a vu la main de Dieu s'étendre au milieu de la rue? Un homme simple, sans éclat, sans armure, rien dans son apparence pour attirer nos murmures. Comme une plante qui pousse dans une terre sèche, un visage qu'on évite, qu'on rejette, qu'on raye. Un homme de douleur, habitué à souffrir, on l'a méprisé sans même chercher à comprendre son devenir. C'était nos fautes, c'était nos chaînes, c'était nos peines qu'il portait sans haine. Répète, par ses blessures, on est guéri. Par son silence, l'amour a crié. On pensait que c'était Dieu qui le frappait, mais c'était notre péché que ses épaules portaient. Blessé pour nos fautes, écrasé pour nos erreurs, il a pris la punition, il a payé pour nos cœurs. Comme un agneau qu'on mène à l'abattoir, pas un mot, pas une plainte dans le couloir jugé, supprimé sans qu'on le défende, mort pour son peuple, enterré dans le silence, m'empâte. C'était nos fautes, c'était nos chaînes, c'était nos peines qu'il portait sans haine. Un peintre par ses blessures, on est guéri. Par son silence, l'amour a crié. Il n'avait jamais menti, jamais trahi personne, mais on l'a mis avec les bandits, comme un homme qu'on abandonne. Et pourtant, Dieu l'a élevé, Dieu l'a justifié, son offrande a changé l'éternité. Il verra la lumière, il verra ses enfants, son sacrifice donne vie à tous ceux qui l'attendent. Il a porté nos fautes, il a plaidé pour les coupables, et maintenant il règne éternel, inébranlable.